Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv rov qab los tshaj xov xwm rau peb sawv daws tau paub. Saib hnub no tus kab mob no nws nce npaum li cas lossis nws zoo, cov uas kho tau zoo npaum li cas. Hnub no thaum yav tsaus ntuj, ntaub ntawv xov xwm tau tso tawm rau hnub 17 lub 11 hlis no tas tus kab mob no nce txug 900849 leej. Tab sis cov kws khu zoo lawm muaj 300873 leej, cov kws khu zoo. Yog tseem hnub no kuj yog ib hnub kws kho tau cov kws raug tus kab mob no zoo ntau. Ntawm no yog cov kws tau tuag rau tus kab mob hnub no. Hnub no tau cov kws tshuaj tau tshaj tawm has tas hnub no cov uas tau tuag rau tus kab mob no nws muaj 67 leej kws tuag rau tus kab mob no. Hnub 17 yav lig no nws muaj txug 67 leej tau tuag rau tus kab mob no. Ces ntawm no yog cov nroog uas raug kab mob ntau nyob rau huv no, ces kuv yuav muab tshaj rau peb sawv daws paub. Ces cov ua nroog uas raug kab mob ntau no nws pheej yog cov qub kws kuv txawm muab tshaj rau peb sawv daws paub lawm. Tab sis mas nws ib hnub nce ib hnub nqig, ces peb yuav tsum ua sab ntev noog saib lub twg yog lub nce, lub twg yog lub nqig. Ntawm no yog theej fuv Hu Ci Mees, yog ib lub nroog uas luj tshaj plaws nyob rau peb teb chaws no. Tab sis cov uas raug mob rau ntawm lub nroog theej fuv Hu Ci Mees no nws yog cov kws ntau tshaj plaws, thaum twg los twb yog ntau tshaj ntau tshaj li lwm lub nroog. Theej fuv Hu Ci Mees no nws muaj 1337 leej cov uas raug kab mob, ci tus kab mob tshab rau hnub no. Doos Nais nws muaj 664 leej, Npeej Zwm muaj 601 leej, An Zaas muaj 527 leej, Tis Zaas muaj 526 leej, Npeej Thuam muaj 489 leej, Doos Thab muaj 489 leej. Npaj Zim Fuv Tauj muaj 428 leej, Keej Zaas muaj 396 leej, Tais Nees muaj 376 leej, Xov Raas muaj 364 leej, Npaj Liau muaj 323 leej, Loos As muaj 290 leej, Kais Mos muaj 233 leej, Has Nuim muaj 218 leej, Npeej Zwm muaj 217 leej, Dab Lab muaj 188 leej, Npeej Cai muaj 180 leej, Loos As muaj 153 leej, Traj Vees muaj 152 leej, Khees Thaws muaj 145 leej, Kheev Huas muaj 144 leej, Has Zaas muaj 134 leej, Npab Nees muaj 107 leej, Teem Theej Huiv muaj 96 leej, Haum Zaas muaj 94 leej, Npij Deem muaj 87 leej, Hais Zwm muaj 81 leej, Npab Zaas muaj 79 leej, Kuam Nees muaj 79 leej, Nyem As muaj 77 leej, Kuam Nas muaj 70 leej, Thaib Beej muaj 60 leej, Nas Dim muaj 51 leej, Dab Naav muaj 37 leej, Kuam Ngaiv muaj 36 leej, Neej Thuam muaj 34 leej, Dab Noog muaj 32 leej, Kuam Npeej 29 leej, Theej Huab 29 leej, Tuj Kuaj 25 leej, Neej Npeej 19 leej, Haj Naj 18 leej, Phub Thuam 17 leej, Kos Npaj 16 leej, Kuam Tsis 15 leej, Haj Teeb 14 leej. Ntawm no yog cov kws tuag rau tus kab mob no. Ces ntawm no yog cov kws tuag rau tus kab mob no muaj 67 leej, yog cov kws tuag tshab rau hnub no. Ces ntawm no kuv tsuas yog muab has ob lub nroog uas muaj ntau ntau leej xwb. Yog cov uas tuag ib tug ob tug xwb ces kuv tsis muab has, kuv has ces ntev ntev na. Ces nyob rau ntawm uas ib hnub dhau los no rau yav tsaus ntuj no, theej fuv Hồ Chí Minh muaj 26 leej tuag, Bình Dương muaj 12 leej, An Giang muaj xya leej, cov kws tuag rau tus kab mob hnub no. Ces ntawm no yog cov kws tuag rau tus kab mob no. Rau thaum yav tsaus ntuj no, ho cov uas khu zoo, cov kws kis tshab, ces 9849 leej, cov kws kis tshab. Ho yog cov kws kho zoo, 3873 leej, cov kws khu zoo. Nrog theej fuv Hồ Chí Minh yog lub nroog uas kis ntau tshaj plaws, hab yog lub nroog tuag ntau tshaj plaws. Tab sis nws yog lub nroog uas kho tau zoo ntau tshaj hab nws muaj txug 3873 leej no, nws muaj txug 1337 leej yog nyob nrog theej fuv Hồ Chí Minh yog khu zoo rau hnub no peb tau mus tsev. Yog li no hnub no tus kab mob no kuv tsuas muab tshaj tawm li no rau peb sawv daws paub. Has tas nyob kaj ntug tag kis muaj li cas kuv mam rov qab muab tshaj rau peb sawv daws paub, peb sawv daws nyob zoo. Yog mej nyiam mloog kuv cov xov xwm mej ncu qab ntsoov na đăng ký hab tsa tus ntiv tes rau kuv, ces kuv muaj tshaj tawm zaj tshab tshab mej txhaj pum. Ua tsaug ntau, peb sawv daws nyob zoo.